Leiset chunga hin numei akivat poi kiti hi mi jousen ahet ahi nan. Hijongle lungset dihtah vang khat bou ahi ti jong koiman ahai deh poi. Akingai a, akilungset jouse lamlhung teitei ding ahi tin koiman jong asei ngam pon. Kilungset hinkho sunga lhepna kiti chu aumsa ahi. Hahsatah hin pal galkai ho bou chun lungtup amolso ji ahi. Tunia hi kilungset hinkho lamsao tah a na mang khom Gogo toh Lhingneo hinkho thusim ana ngai u hite. Gollhang Gogo hi Moreh khopi a ana peng ahin, Pu Tongsei le Pi Deivah chapa tahpen ana hi. Apa hi nampi natong ana hin, anu hi anaote mi li toh in muna ana umpi ji ahi. Ucha pasal li le numei khat ahiuvin, insung genthei tah a hung khanglen ahiuvin. Themkhat nung che jep leu hen anao numei aneopen nu hung pen masang hi, apa hin atohkhompi mi khat hinkho huhdohna dia ama hinkho ana chan ahitai. Chaga hinkho hin mang ding ahitan, anu jong genthei tah le lunggim tah in achate mi nga chu thagum in ahin vah pan tan. Phat anei sunsun le Gogo chu ahil jin, anaote toh kilungset tah hinkho aman ding dan le lekha simna a lungthase lou hel a apanna dingin, Boi, he Go, ven, napa la um tapon. Tua hi nang kineppi a hinkho mang kahitai. Lekha ha simin simin lang, mi nei le nga o cha hih in. Boi, nikho khat le nanaote hin nanga kona kivahna amu theina ding beh in lekha hin simdoh teitei in, tin ana hilchah jin ahi. Chapang chu jat achanga avah chu hahsat val jeh chun, Gogo le anao pasal ho chu government school jat chom chom a ana kaisah in, ama in muna asum hol thei dan dan in ahol pan tan. Gogo jong sol le thei ahitan, anaote vang neocha cha ahi nalai uvin. Gogo nu jong naovop ahi jeh in, achat na vah thei tapon, a insung mite hon ahin boipi uvin, ahithei dan dan in akivah tauvin ahi. Anu nao nei ding phat ahung hitan, Gogo jong anu boipi in hospital le in, in kikah a chun alhai lele jeng tan. Chun nu naobu tum nukhah pen le insung cheng kinouna ding sanglhum numei khat ahin nei tauvin ahile, insung chu kipanan adimin, chomkhat jouvin doctor hoa konin, "I'm sorry," kiti khat ahung gingin, chubang kipah a nui ho chu iti um ding hita. Naosen melthah mu masa dinga chun nu hoilam bai ham. Anu um laiya genthei te chu anu umlou nungin nom asa nadiuvem. Hospital sung chu kah le mao ogin in achup tan. Koima lhepbi jou ahi tapouvin, agavah lut tapouvin, Gogo le anaote lainatpi in alhi akithih cheh uvin, alhem thei thei in chapang ho se chu alhem un. Hinla alen pen Gogo vang khonung hinkho man ding dan agel le achun nu lhangaina ana dim tan. Koiman Gogo vang alhembi jou tapon, anaote se vang chu api le apu ten alhem uvin, kho ahe tapouvin ahi. Het ding khat chu pa umlouna a nu aum le chagat hinkho akilang be pon. Hinla anu umlouna chu chaga hinkho akisel thei poi. Hima pang chun Gogo le anaote chun chaga hinkho ahin mang pan tauvin, vangphat umtah in apa sopi hon ahin khohsah un. Chapang ho chu ahithei dan dan a kihom dingin akihoulha tauvin. Chubanga kingailua um ucha ho chu ahin khan tauvin, mun chom cheh a um ding chu ahi tauvin. Ama lunggimna pen, anao numeinu chu apa sopinu ani in akisin in, Gogo chu apalen te in in boarding khat a 12 ajo kah a sia pot lou dingin aumsah tauvin ahi. Anaote le achunnu lhangaina adimin, asun le jan in hinkho man ji jong ahe tapon. Hinlah miching thei tah ahi jeh in, Pathen chule asanga len ho jaje ahen, mi lungset ahung changin, ami hina a mi kamthem ahin, loi le pai in alhangei tah a mi khat ahung hin, lekha simna lama jong mi nung adal khapon, position masa aman aumdoh jingin, mihon Hegou tia kou jiuvin, aumkhompi ho lah a totbol thei tah ahi jeh in, ama kivoppi ding chu mi avat pon. Numei hihen lang, pasal hijongle aman akivoppi theilou mi aumpon. Alhase le akap lai tah ho jong nuisat thei mihem khat ana hi. Hilkung ho lungset achan cheh in, kum seh in prize le award chom chom amu jingin, hiti chun ahung khanglen doh in, mihem mitven in gollhang mel ahin potan. Akethoh lai tah ding hijongle, leiset mihem dang bangin hinkho aman nom pon. Anu kamcheng chu alunga aging jingin, thilse a kona ahuhdohna jong anu kamcheng ahi jingin, niseh in Pathen toh akihouna anei jingin ahi. Aloi le apai ten thilse bol din ajol jing uvin, hinlah aman vang hiche thu kisei ho chu adihlou ahi ahe. Lhakehsa hachun le jo kamcheng palkeh jeng ding vang ana gel thei himhim pon. Ajeh chu um lhon ta hih jongle anu le apa in chunga konin ave jing lhon e ti ahet ahi. Phat ahung chalchal in ama jong class 10 pethei ahung hitan. Oja ho kineppi tah ahi jeh chun akiha bol lheh in, exam ho ahin bol chai tan. Result ho jong ahung aopai in, school a topper ahung hi jeh chun, school a felicitation program anei uvin, speech khat apeuvin, hiche nikhoa ahoulimna a mi jouse ana lhisoh sah in, tunia hitabang chanvo loupi tah kachan hi Pathen phatna jeh le ana um talou kachunnu le kajopa taona ga ahin, chaga hinkho mang jongleng nu le pa bana kanei Hilkung ho ahin, tuni hin keiman kipa thu sei tilou kabol thei dang aumpon. Tuni hi nu le pa ten nachateu nahung kipapi uvin, kalungmit in nangho lah a kanu le kapa umdan in kamu in ahile, kalung among lheh in, hinlah tahmel a mu thei ahi lhon talou jeh in, kei din tuni kakipana nikho hin kipana mitlhi jong, lung jongle eithih hulpeh ding kachunnu in vana konin eivet tho ahitai. Hijongle ima kalo theipoi. Nikhat tengle akoma kache ding ahi jeh in kalung among nai, ati chun, nu le pa hung kikhom ho chu koima dahdoh ngam aum tapouvin. Program ho ahung kichai tan, Gogo jong a teacher hon nehkhom aneipeuvin, mabana lekha sim ding dan ho ahilouvin, akaina mun mama keiya principal pan atosot ding ahi. Hijeh chun aman jong thase louhel in lekha asim pan kit tan ahi. Tun vang lekha them ahi jeh in, aning ninga nungah melhoi tahtah in jong ajol dapon. Hinlah aman ama dinga thilpha akihet ahi jeh in, ima in adonbut jipon. Aloi le gol hon jong dongma nei din ajol jiuvin, hinlah aman ana limsah jipon. Kalekha sim athupi pen e ana tijin, hahsa tah in lekha ahin simsim in, boina jat chom chom ahin palgal kai in, hetlou kah in class 12 chu first division in ahin chai kit tan ahi. A principal pauvin akipapi lheh in, ama din achom beh in thilpeh khat apen, felicitation program nasatah in agong kit tan. Hiche nikho chun Gogo jong akipah val in amo akalhah tan. Aneo laiya anu in ana hilna ho abanban in ageldoh in, thu kisei le thil kibol jouse chu anu sei le bol dan in amu in, mi lah a chun amo lhiso tan ahile, speech bol dinga akoudoh u chun, thu kamcheng khat jong ana sei thei tapon. Henu, tunia kapachan nikhoa idia nu neilou neibahsah jeng ham? Miho achate toh akijot deldel tauve. Kei nu neilou kahi ham? Kakipa nia eikipa ding nang hoiya naum ham? Tin alungsunga chun agel in, kaptang thei tapon. Miho alungdong lheh un, hinlah principal pan ahung lhem in ama khel in kipa thu asei din. Program kichai in principal pan Gogo ding mongmong in nehkhom Hilkung ho jouse toh abol in, hichan ahin tosot principal pa chunga Gogo in mitlhi long liuvin kipa thu asei. Chujouvin anekhom un ahung kikhen kit tauvin. Gogo jong malam hinkho ding gelna in apalen te kom CCpur lang ahin jon tan. Ahung kimuto uvin abana lekha sim ding dan ho akihou tauvin ahi. CCpur College a kai dingin aum tan. Hichun admission akibol pai ngal in, college first day ahung hitan. Freshers ho introduction bolna ama part ahung hi chun, hall sung chu a-ut lhat jengin ajeh chu Gogo hi mi melhoi tah ahin. Program ahung kichai in, nungah tampi a number thum un. Hinla aman adonbutna ho chu ahile, "Sorry, ken phone kanei poi," ti chu ahi jengin, koiman atahsan pon. Hinla thutah chu hoiya lhai mang ding ham. College ahung kai tauvin, nungah hon ahin dai jiuvin, aman vang ima ding ana ti ji pon. Amin in hoi asah um jongle, ama ti ahilou jeh in, koima koma jong aseidoh kha pon. Nikhat college gate mai laitah numei khat toh akiphuto in, numeinun achoi lekha chu ho chu alengthang jengin ama jong gangchel in, "I'm sorry," atin lekha ho chu alotup in ngaidam akithum kigot a, lekha chu apeh chat le numeinun ahin sen jah in, "Hoilang navet a mi naphut ham? Nabeng hih tang," atin adalha mang jal tan. Gogo chun nommo asa lheh in aloi ho koma thu umdan ho asei le, aloi hon hiche numeinu min holdohna ding chun numei dang ho adong lele tauvin ahile, Lhingneo ahi dan ahin he tauvin. Hinlah Gogo dingin minsetna khat ahung umdoh kit tan. Numei lang hon Gogo in Lhingneo adei e, tin thu akithang tan. Hinlah Gogo in Lhingneo koma ngaidam athum nom joh ahi bouvin. Hiche chu Lhingneo in ahin jadoh in, Gogo maiya khut phang khat ahung chu tan. Gogo dingin vang athoh hah lheh in, hinlah amona in akisim in, ima in jong adonbut pon. College kai ding jong ajahcha tan, hinlah mihem sim ahilou dan akihet in lekha joh sim dingin achena ana in. Hinlah alungthei in, Lhingneo koma ngaidam thum ding chu anom lheh jengin. Lhingneo te hi mi hausa tah ahiuvin, achubana mi melhoi tah, ajol jong mi dim jeng ahi vanga ama jong Gogo banga dongma thulanga lunglut lou beh mi khat ana hin ahi. Nikhat Lhingneo gate maiya ana din chu Gogo vin agalmu in, jahcha pumin ajon lut in, "Lhingneo, nei ngaidam o, naloi ho lunggel khel jeh in hichan hin alhun lo tai. Khatvei a gate maiya kahin phut kha chu ngaidam thum ding tia namin kahol le ahilou lam in ana gel kha uve. Kei themmo ahi e, nei ngaidam o," tia maikun liuva asei chu Lhingneo in adonbut in, "Go, nakiha phat lam ne e. Kei joh nei ngaidam o, kakhut kana mo lha kha. Ken jong kahetdoh nia chu nakoma ngaidam thum ding kati le kakiphat lam val ahi. Tua jong hi nang koma ngaidam thum ding tia hiche muna hi kana ngan ahi. Nang joh in ngaidam nahin thum in, kei vang kajahcha tai. Hijongle nei ngaidam o na," tin chibai akibol lhon in, hiche nikhoa kon chun loi phatah ahung hidoh lhon tan. College canteen dunga chun Lhingneo in nehthei acho jin, Gogo in vang ane ngam ji poi. Hinlah ada sasa chun anehsah jin, abang le akama ahetpi jin, ahung kingal cheh cheh jeng lhon tan. Hinlah nikhat hi Gogo in Lhingneo koma chun, "Ken lah sum kinei khalou, nangin nehthei nacho cho jeng, kiphat lam aum val tai. Nehthei neh nga ta hite," ahin ti le Lhingneo in ahin mitlhep in, "Nangpa hi kei hi ipi a nei gel ham, tuchan a hi nei het kha lou mi banga nei gel nalai ham le," tia ahin sei chun, Gogo jong amaimon jengin Lhingneo ahung kiphat lam in, "Go, kaloi phapen nahi e, nanga dingin ima ka it poi. Hiche hi hethem in, hung o nehthei gane kit ta hite," atin akhut in akai nehthei agane kit lhon tan ahi. Amani kivop dan chu aloi le apai ho a-engse lheh uvin, abangin vang kilom asa lheh jeng uvin, ani lhon a mi ngou cheh ahi kit lhon le, CCpur College a chun amani chu simlai hon avet nom pen ahung hi lhon tan ahi. Chubana class sunga jong themvetna hoa topper akitet jing kit lhon le, thilkung ho lungset le pachat achang lhon in, lekha ahet lhon lou ho akihilto ji lhon in, amani dingin ima hahsa behseh um tapon ahi. Mihemte ngaina in numei le pasal kivop sot chu atamjo lungsetnan ahin jodoh ji bangin, ama teni kikah a lungsetna khat ahung umdoh tan. Hinlah koima akiseipeh to lhon pon, loi le pai a kingailutna hung tan ding ti ginchatna jeh in lungsetna seidoh masa ding pen aum lhon pon. Gogou vin agel le, ei mi chaga, hoilah a amaho lungset kichang jou ding ham, atin. Lhingneo vin agel le, pasal aman hin sei nante, numei in sei masat di jong jachat aume, ati kit jin. Phat sotpi hiti chun aum lhon in ahile, nikhat hi college a Thangboi kiti khat in Gogou koma, Lhingneo lekha neipeh peh o, atin lekha khat achoisah in, Gogou la lunghan toh kisun la la kop tan, jahcha pumpum in Lhingneo koma hitin asei jin. Nommo sei hih o, thil khat kasei nom e, atin. Lhingneo jong kinem tah in, I love you ahin ti ding ham, tin angah jing in ahile, Gogou vin asei ban ajom in, Neo, Thangboi in lekha khat nahin pe e. Hijo kilah o, tia apeh le Lhingneo alungdong lha tan. Akinunghei in, Go, ama toh kingai dinga neiphal mong hinam? Ama toh kingai leng navet jou ding hinam? Ima gel ponge tia nasei ngam le hin sei in, tia adoh chun Gogou in sei ding ahe tapon, adalha tan ahi. Hiche nikho a kon chun amani lunga gentheina khat ahung um pan tan. Akihou kha lhon tapon, aloi hon adatmo lheh uvin, hiche teni kikah a vang thil khat aum tai ti ahesoh tauvin, hinlah adong ngam koima aumpon. Nikhat ma hi Thangboi chun Gogou koma ahung sei in, Go, iti dan a Lhingneo toh nakingai neiseipeh lou peh ham? Kei chun la nakingai lhon lou ham kitia kana hetkhel ahi e, neingaidam teitei o, ahin ti chun Gogou alungdong tan. Hichun nilhah lamin gate mai a Lhingneo ana din chu amu kit in, hinlah aman vang ahoupi ngam tapoi. Thangboi thusei chu alungthim tah in ache in, Lhingneo, tuni chun Thangboi in hitin asei je, tia Thangboi thusei ho aseipeh chun Lhingneo mit a kon in mitlhi ahung valhai. Henge, nang toh chun kakingai e, katipeh e. Nagelkhel le neingaidam o Go. Tuni chana hi koima toh kingai kha nailou kahin, kalungset masat pen ding vang kahol le vang kamu jou poi. Hinlah hiche college a kahung kai chun kahinkho akikhelna le kipana eipe nang vang kalungsetna khanbei hela kana pehna hitai. Hinlah numei kahi jeh in kana sei ngam pon. Go, nadeilou lam ahi khah le neingaidam o. Ken vang kahin lungset tahtah nahi e. Gogou akam kadan tan, sei ding ahe vapon. Chomkhat jouvin ahin donbut in, hichana loi le gol a ikipolna sunga hi ken jong ima lunggel neiponte neiti ham? Hinlah chaga nu le pa neilou kahi jeh in, nakoma lungset thu hin sei ding chu kei din ahahsa e, ahin ti chun Lhingneo in ahin kiss in, U Go, kakipah val e, tunia kalungset e nati hi koiman dang koma vang sei hih in, ken jong nang ding mong mong a kigel lha kahitai, tin akoi in ahile Gogou in jong akoi in, tuni hi leiset a kakipana masapen nipen ahitai. Chun nu kangai kabana dinga kahin monpi nahi e, atin akingailu tah in, inlam ahin jon lhon tan ahi. Hiche nikho a kon in kilungset hinkho anei lhon a masapen pen dingin ahin mang lhon tan, nungah le gollhang dang tabang ahi lhon pon. Kitup tah le mi vetton thei tah, kilungset ahi lhon in, lekha sim jong athase deh lhon pon, akitilkhou to jing lhon in, amani din hinkho nop akipan tan. Mihon a-engset lheh uvin abangin, hiche teni kal a kilom ding umponte, tia seiloi jong aum uvin ahi. Nikhat hi Gogou college ahung kai pon. Sun nilhum kei in Lhingneo chu achangin, lungleng vai tah in aumin, nilhah a Gogou te in a ache le, Gogou jong achanga, in mai lhilung puma ana tou chu amun. Anailut le, Gogou vin amu chun alhi akithih gangchel in, Hung o, hung tou vo, tin touna apen. Lhingneo vin, U Gou, ipi dia tuni nahung lou ham? Mi ding jong gel lou, in a nom tah a na um a, kei kalunghel kei nahet lou, nang vang nakiletsah e na, tia asei chun, Gogou vin jong, Nao, ka inkote khola pot uvin tin le, in ngah ding umlou, tulai gucha hat toh in kanga ahi, jingle kahung ding tai, tin adonbut in. Thingneo in adong kit in, ipi dia nalhisoh ham le, ipi lung nagel ham neiseipeh o, tia adoh le Gogou in adonbut tapon. Hinlah Lhingneo in aha seival phat chun, koima koma ana seinom lou, a insung thusim chu abonchan ahin seipeh tan ahile, hetman louvin Lhingneo jong ana lhisoh man in, Gogou in, nalhisoh ding le seida tahite, ati le Lhingneo in, ngaipoi, seiloi jin, kalhisoh talou ding ahi, ati kit in, Gogou in jong asei ban ho ahin jop kit in ahile, ana anin asei chai jin, Lhingneo lungthim a Gogou lungsetna athah beh in ahung khang in. Hichun Lhingneo in, U Gou, ipi dia ba tuchan a na im ham, tin akoi jin akap jah jeng in, U Gou, kahin lungset val e. Nang ngei hi vang kagentheipi val e, ati chu Gogou in, phat khat le nop isahna ding le ikipana lhon ding ahi, lungneo hih in. Hinlah service khat kahin jihdoh kahsen vang kicheng naipoi te, atin. Lhingneo in jong, ngah jou nange, atin akitep lhon tan ahi. College kai ban a jom lhon in phat ahung che che in, amani jong graduate ahi lhon tan. Maban a simbe dingin Lhingneo chu a inkoten Delhi a sol ding atiuvin. Gogou vang insung hahsat jeh in, inmun a toh thei ho toh pumin tuition ho bol din akigel lha tan. Amani dingin gentheina nikho ahung nai tan. Hinlah kisonlal ti vang anei lhon pon. Tugei in Gogou in phone anei nailou jeh in, a birthday ni in Lhingneo in khat achohpeh in, kache nung le ikihoumatna ding ahi. Kiphat lam thu hin sei kit hih o, kajah nom lou ahi, ka number ka save jeh hin, in call jin. Balance abei le hin sei jin, ken nan kappeh ji nange U Gou. Happy birthday, atin. Ahamsah man pon, khatvei amai a kiss peh le Gogou ahung nui in, Lhingneo in, ipi nanuisat kit ham, ole kachedoh ding hin nakipa kei ham. Phone chu nungah adang toh kihouna ding ahipoi. Busy a nahung um popo le Delhi a pat a kahin del lut ding nahi, tin akidai lhon in. Ni thum jou le Delhi a che ding ahitah jeh chun, phat hom tho tah in amang lhon in. Vetna thei thei ho avekhom lhon in, garden, park le mun chom chom ma avah lhon in, lim ho akikap lhon in, ahile hetman louvin Lhingneo chena ding phat ahung hitan. Akilhalal lheh jeng lhon in. Jing nikho a che ding ahi phat in, Gogou in Lhingneo chu akhut a khutjem chu abupeh in, thu tampi aseijin, ahinkho a nungah chunga amasapen dingin Lhingneo chunga chun amitlhi ahung long tan. Lhingneo in ave ngam pon, He u, ipi dia nakap ham, kachena ding muna lungmonga kalhunna ding pa henga vang neithumpi jon, atin ahile Gogou in jong Lhingneo chu taona amanpeh in, jan khovah in akihoulim lhon tan ahi. Ajing nikho ahung lhung in, airport chan Gogou in agathah in, thilong pumpum in ache lhon tan. Gari chunga chun Lhingneo in Gogou lengkou akikhap in, akah le ahung ham jin, akah le ahung lhisoh jin, airport hiti chun ahung lhung lhon tan ahi. Ache ding konin Lhingneo in thilong pumpum in a u Gou chu kiss abol in, He u, damsel un na, ana pang det jingin, kei jong kahung kit le, phat le lungtup imolso ding ahitai, atin angong koi pumin asei kit in ache tan ahi. Vanleng leng chu alhi kithih pumin ave mang jal in, Gogou din vang lunghel aum val jengin, Lhingneo jong Delhi alhung in, Gogou phone ahin bol pai in, sot thimpi akihou lhon vangin phat che lam ana he lhon pon. Einstein Theory of Relativity a thu kisei chu adih mong mong in, lhani lhathum ache tan, amani jong niseh in akihou mat jing lhon in, aumdan lhon chu kisonglel lou hel le kikhohsah tah a um lhon ahin, atamjo in Lhingneo in akol jin, Gogou vang ana toh bui toh, adei bangin kol ala thei pon. Hinlah akihethem to jing lhon in, akimuto lhon lou sung chun, alenkhom lai lhon le lim ho chu akisenpeh to ji lhon in, video call a jong akihou jing lhon in, Master course ajona ding phat jong avat tapon. Lhingneo in alenna Manipur ahin jotna ding lha gup ho bou avat tan. Lhingneo in natohna mun khat akimu in, amani dingin lungtup molso phat chu anai lheh tan. Gogo vang akiphat lam tah in aumin, ama ima hilou khat in service nei khat akipui ding chu agel le ajah a jong acha jin, hinlah Lhingneo vang lungngam tah in aumin, gollhang haosa ahoi le apha ahin jol ijat um jongle ama dingin vang a u Go toh te thei in ana gel ji pon ahi. Akingaisung lhon a khatvei cha jeng jong osanga kihou khalou, kidai le nuikhom chule kitilkhou to ahi jing lhon in. Jan khat nidan 11 donin khosunga thida ahung ging tan. Koiham tia Gogo vin agakhol le, Lhingneo unu Hohoi chu anao neina a serious case jeh a damjou talou a thi ana hi. Gogo vin Lhingneo chu akol pai le ahin pick in, Lhingneo in jong lhisoh pumpum in ahin dongin, U Go, kathujah hi atah hinam? He u Hohoi aum tapoi atiu hi atah hinam? Tia ahin doh chun, Gogo vin jong adih e, atin, Lhingneo jong ajing mama in Manipur ahin dal e. Gogo vin airport a agangah in, ahung lhun in, Lhingneo in a u Go amu kipah in nui kigu jongle anui thei tapon. A u Go chu akoi in achuti kadan tan. Gogo vin alhem in gari a ahung toudoh lhon in, lamlhung kei in ahin lhem lungmong in ahi. In agalhun chun a unu lungdamsa amu chun adip alhan, avon ho tolsen a anei in adal phei in, a u Hohoi thikong chunga chun kalai abang thei tapon. Gogo vin jong ave jou deh pon, mi lah a chun alhem in, Lhingneo in jong a u Go chunga akingai in abi thei tapon. Naosen mel chu ave jiji in amo lhi soso jeng tan. Program ho akichai in thilong jong avuidoh tauvin. Nilhah in insung mi ho akihouvin, Lhingneo le Gogo chu in mai langa atou lhon in, Lhingneo jong a u Go um jeh chun alungmong jep tan. A unu puldou themkhat amil jep tan. Gogo chu isei ma bang uva tot them ahi jeh chun, nuina ho asei jin Lhingneo chu ahin nuidoh sah kit jin ahi. Chomkhat hitia kipah tah a kingong koi a atou lungmong lhon laitah in, Lhingneo chu anu ten phone a ahin kou tauvin, ama jong a u Go koma, kahung pai ding ahi, ana um tao u Go, tin ache tan ahi. Gogo jong phone a chun akichem in lim ho chu aven ahile, chomkhat jouvin Lhingneo jong ahung kile tan. Gogo akinunghei le, anunga Lhingneo lhase tah a ana ka chu amu tan. Athu ima la ahet lou jeh chun, ipi dia na ka ham, ipi ti ham, anui jou pana nahim kitia, ole na inkoten navoh u ham, tia adei le Lhingneo ahung lhei jel in, akoi manchat jeng in akap den tan. Gogo jong alungdong val in, inati ham, neiseipeh o, ipi dia kakoma hitia hi mo lhiso nahi hitam, kave jou hih e. Nao kap hih in, gel lou ding ho po kagel in kakap kap hih e, ipi chapang dan dan a, ati chun, Lhingneo vin jong, U Go, kei vang kahin nom tapoi. Nang dalha iti ang danga kachul ding ham? Kapah hoi lai hi nang tailou midang in achop phah ding kaphal poi. E u, hung o che ta hite, tuni lhah tailou, eini dingin phat aum tapoi, tia naosen anu ngaiya aka bangin a u Go chunga chun akap lha jeng tan ahile, Gogo vin ahethem thei pon, ipi thu momong ham neiseipeh o, hiche chu ol gel thei ahi nai, atin Lhingneo vin kap pum in thu umdan ho aseipeh tan. Aumdan chu Lhingneo hin a unu Hohoi panmun akhel a, hiche naosen chu acha banga akisin ding, chule nu hina title chu chang ding ahi dan ho aseipeh tan ahi. A u Hohoi jipa toh asuhto kigot dan ho chu aseipeh in, achuti kinuh den tan. A u Gogo chu lungtup molsopi dingin achuti jol jol tan. Gogo lungsung chu mei-am kisun khum abang tan. Lunggel jeh jong ahe tapon, amit a kon mitlhi ahung longdoh in, tun vang koimacha akilhem lhon tapon, akikoi lhon in achuti kaka lhon tan ahi. Leiset chung hi eini lenkhomna ding ahipoi. Leiset chung chonkhom jongle hen, hinkhoa chengkhom lou dia chung Pathen laitan ihi lhon e, tin akikah lhonin, chomkhat jouvin Lhingneo nu le pa ten ani lhonin ahin kouvin, insunga ahoupi uvin Lhingneo nu in Gogo chu thilung pumin phaten ahoulimpin, He Go, boi, leiset a adei chan ding koi da ding ham? Hijongle tunia hi insung mite lunggel hi nahetpeh a, nangin jong nanao Lhingneo hi naphaldoh loule, boi, hiche naosen hin chaga hinkho ahin man ding ahi. Kave jou pouve, lungset tah in kingai lheh lhon jongle chun mil ding gel jeng tan, ahahsat ding kahe nai. Boi, konba angai lai mi a dinga aphal ding ham? Hijongle hiche sanga hahsa cheh ding aum jeh in, nang phalna panglou a hithei lou ding ahitai, tia atao tho jeng phat chun, Gogo vin naosen chu aven, alhisoh in, alunggel a hiche naosen hin ama banga chaga hinkho ahin man ding agel le alaina in ave jou deh pon, alangkhat a alungset pen Lhingneo achan ding agel kit le hahsa asa val in, ama din kigel lhahna chu thi le hin kikah tabang ahitai. Alhi kithih pumin adingdoh in, Lhingneo nu koma phalna ala in, Lhingneo chu akihoupi in, Nao, kalungset louvin gel hih in, leiset a ka it pen le lungngapna a kanei nang hi tunia kona phungdang chang ding nahitai. Chen lang hung vangphan, Pathen in eini dingin lampi ana sem khapoi. Nei lungsetna ho jouse hi lesahna ding kanei poi. Kivat jong kasa poi. Nang banga ei lungset ding aumpoi. Um dingin jong katahsan tapoi. Hinlah pahkhom lou ding chu ihitai. Tua kona ka anga pat hong nahitai. Kipah tah in chen lang, namajonte lungset hung changin, chung Pathen in cha le nao, nei le gouvin nahin sa hen, chetan boi. Kingai lheh jongle hen kikhen ta hite. Eini themmo ahipoi. Chule jouse lungmol jeh jong ahipoi. Koima themmo chan poi hite. Vangsetnan eikhen lhon ahi. Vangphatnan hin le tahen. Neo, khenna thim thu vang hin lal ngam ponge. Kavailhahna joh nahi. Lhasetnan gel hih beh in. Nei kasah le chun lamlhung lal khan nate. Tin kap puma asei chu Lhingneo jong lupna chunga alengdoh jel in, Gogo vin alhem nom tapon. Midang a banga agel tah jeh chun atongkha ngam tapon. Hijeh chun amaiya lonlhi kithih pumin, in mai langa ajamdoh tan. Lungtup guilhun ding kona kinepna ho chu lonlhin ana long gam tan. Gogo jong akah le akilhaset jin, leiset a hi sangga kei hin nopna ding umlou ngam hita. Ole vangsetna hi kei dia kisem ham? Heno, tuni hin nang um le chun hibang behseh hin thohgim ponge. Hiti ding bep ma leiset a neihin pensah ham, atin sun le jan in an ne lou tui don louvin mingol bangin aum tan. Nikhat Lhingneo nu in Gogo ahin sol in, Gogo jong akimupi din ache in, ama dia kipana ti ding ham, lhasetna ti ding ham chun Lhingneo nu in saipi khup khat apen, Go, hiche hi nanao Lhingneo mitchangin kichen in lang, nang jong namalam hinkho ding ngaito jeng tan. Mil jou lou ding hijongle chun nalonlhi a nalhahna ama dinga jong vangsetna hithei ahi jeh in, Go, lungmong sen lhadoh tan, atin adalha tan ahi. Gogo jong Lhingneo nu thusei chu agel le dih jong asa in, hinlah alungin apo jou pon, hiche pona chun amaiya mitlhi atheh hul in, aman jong in lama ache tan. Lhingneo jong aunu jipa toh kichengin, naosen chu acha bangbangin angailun. Hinlah a u Go amil ni aum deh pon. Munthip a aum phat le hetman louvin phat chesa ho agel jin, lonlhin ana long jin. A u Hohoi jipa chu sepai ahi jeh in agenthei beh pon. Tahsa in genthei hih jongle lunggel vang anatna adam thei tapon. Hinlah phat che dungjuiyin themkhat khat in ahin mil jep jep tan. Gogo jong Pathen lungsetna jalin government service khat chu ahin kimu tan. Hinlah ji nei ding lungvang agel thei himhim tapon ahi. Anaote sese jong api lhinggam tauvin, abanbanin ji ahin nei tauvin. Gogo in anaote chunga akisa lunggim jingin, ama ding vang akigel ji pon. Ajeh chu kanaote dia kei hi anu le apa kahi tai, tia agel ahi. Pasal chikhai lou pu le pa ten ajah da bangin, ama nop le da thu umlouvin, anaote le anu len le apa len ho akithouvin, ama din apute chanu nungah melhoi tah Doctor Boinu chu apuipeh tauvin. Dan thenga kichenna anei lhonin, Lhingneo jong ahung jaovin, hinlah Gogo chun nidang bangin ahoupi nom tapon. Ama jong jinei ahitah jeh chun Lhingneo lung agel tapon. A inneipi chule a inchen ding joh hatah in akhohsah tan. Hichea kon chun Gogo ahin, Lhingneo ahin, akingneina cheh lhona, nunlui hinkho ngailou helin kipah tah in hinkho amang lhon tan ahi. Kingai lheh jongle hen, thusim hichan chun akichai tai. Kingai lheh jongle hen, kikhen tai te. Lhase poi te, vangphatna joh hi mai hen.